Bonjour madame, bonjour monsieur, Nicolas Strazzelli des Barbecues Savy. Le modèle que je vais vous présenter aujourd'hui, c'est la série 900. C'est un barbecue à cuisson au feu de bois pour professionnels. C'est le modèle le plus vendu de notre gamme. Que je sois restaurateur, boucher, traiteur et autres camping, gîtes, hôtels, collectivité chasseur, on parle d'un appareil de cuisson au feu de bois composé d'un foyer vertical et d'un foyer horizontal qui me permet de cuire sur 1,25 m de long, donc un méchoui, ou alors tout simplement pour une utilisation beaucoup plus accessible, quelques merguez, saucisses, grillades, tout simplement. Un bon appareil pour professionnels, on a une gestion des cendres, donc tiroir à cendres et grille à braise, amovible. Idem pour le foyer vertical, tiroir à braise et tiroir à cendres et grille à braise. La grille est réglable en hauteur. Ça permet de gérer sa cuisson, gérer l'espacement des pièces qui sont en cuisson, de gérer la chaleur. Je veux utiliser que le foyer vertical, je veux faire un méchoui. Voilà, deux supports de broche. Alors, plusieurs options s'offrent à moi. Soit j'utilise une grille à méchoui, qu'on fabrique aussi nous-mêmes en atelier. Donc tout ce qui est au contact de l'alimentaire est en inox, le barbecue, lui, est en acier. Les tôles qui composent le barbecue sont d'une épaisseur de 3 mm. Soit on utilise une broche inox toute simple, avec deux pics viande qui viennent stabiliser la pièce en cuisson, le tout motorisé par un moteur 40 kg de tours minute, ou alors j'utilise un des accessoires de cuisson qu'on fabrique nous-mêmes, la grille à méchoui. Alors, on a une structure rectangulaire en inox et deux panières. Deux panières en inox. Je positionne la bête en cuisson à l'intérieur de la grille à méchoui et je viens refermer en faisant coulisser la panière sur la structure en inox. Pour finir, pour bien stabiliser le tout, je visse à l'aide des vis à tête plate qui se manipulent avec les doigts. Plein d'accessoires de cuisson, beaucoup d'accessoires de cuisson, beaucoup de possibilités s'offrent à nous. Alors, je positionne un plat suspendu. Pendant 3 ou 4 heures de cuisson, les jus sont récupérés dans le plat suspendu. Ça nous évite de salir le foyer horizontal. Et ça présente beaucoup d'autres avantages. C'est génial parce que c'est coloré. Si on y met des légumes, ça sent bon, ça fait le spectacle. C'est quelque chose qui a beaucoup d'impact en rôtisserie, en règle générale. Que on fasse cuire un méchoui, un agneau, un cochon de lait, des poulets, de la viande blanche. Je peux récupérer les jus avec des plats en inox sur mesure aux grilles, que nous fabriquons nous-mêmes aussi. Pour finir cette vidéo, et pour vous expliquer au mieux l'intérêt de cet appareil-là, il a une dernière fonction dont on n'a pas parlé pour l'instant. Je peux retourner le foyer vertical, c'est-à-dire cette pièce-là, je peux la faire pivoter. Alors, est-ce que tu pourrais juste, pour être le plus clair possible, montrer? Je défais cette vis ici, j'ai 3 boulons de ce côté et 3 boulons de l'autre côté. C'est accessible à 2 personnes et une clé à pipe. Je fais pivoter le foyer vertical, ce qui fait que le méchoui arrive de ce côté. L'intérêt, c'est que je transforme mon barbecue en très grande capacité. Je peux allumer les deux foyers en même temps. Une personne s'occupe de la cuisson à l'horizontale, une personne s'occupe de la cuisson en méchoui. Ça correspond à une prestation chez les traiteurs, c'est-à-dire que le feu de bois est visible de loin puisqu'il est en hauteur. Le méchoui, les légumes qui confient dans le recueil sauce, dans le plat suspendu, l'odeur, la couleur, ça a son effet. Messieurs, dames, j'espère que cette vidéo vous aura renseigné au mieux sur le barbecue que nous vendons le plus aux professionnels de la restauration ou alors tout simplement aux personnes qui cuisent au feu de bois des grosses pièces telles que le méchoui.
Merci, au revoir.